Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ană čô kơnung djuai Dêga ta. Hrơi anai jing mơi hmâo tơlơi mơak, mơi rai pơgop hrŏm hơbĭt, đa mơ̆ng Raleigh, đa New Bern, đa High Point, đa Greensboro, Charlotte, mơi rai pơgop hrŏm hơbĭt pơ anai. Rai pơgai rơ̆k sang Ơi Adai, sang pơpŭ ană čư̆ ta. Laih anŭn yang hơi dơ̆ng kơnh hlŏng nao pŏk pơdai. Anai jing pơdah brơi kơ tơlơi hơdip kơnung djuai Dêga ta, hơdip mơ̆ng đưm adih. Anŭn čang rơmang rĭm čô kơnung djuai Dêga ta pơmĭn bĕ kơ tơlơi hơdip ta pô, anih anŏ ta pô, wơ̆t ta ƀun rin, anih anŏ ta pô, wơ̆t ta kơnap, sang anŏ ta pô, tơlơi hơdip ta pô. Anŭn čang rơmang rĭm čô ƀing ta gir pơsăn drơi jăn ƀing ta mă bruă kơ Ơi Adai, thâo huĭ Ơi Adai, thâo pơpŭ Ơi Adai, thâo kơnang Ơi Adai, đaŏ lơ̆m kơ Ơi Adai, anăm lơ̆m kơ ană mơnuih ôh. Ană mơnuih ñu ƀu thâo pơklaih kơ bơngăt ta pô ôh. Kơnơ̆ng Ơi Adai. Tui anŭn ană mơnuih ta kơnơ̆ng thâo pơrai mă tơlơi kơđeh asar đôč, ƀă bơngăt ñu ƀu thâo pơrai ôh. Yua tui anŭn yơh rĭm čô ƀing ta, brơi ƀing ta kơnang bĕ kơ Ơi Adai, jao bĕ tơlơi hơdip ta kơ Ơi Adai. Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang. Tui anŭn kâo bơni ƀing gih ană čô ană mon, kơnung djuai Dêga ta, čang rơmang Ơi Adai tuh bơni kơ tơlơi hơdip ƀing ih mơ̆ng anai pơ anăp, čang suang nao rơbat tui sem duah Ơi Adai, sĭt anăm duah ôh Ơi Adai ană mơnuih khăp. Hlơi pô đaŏ lơ̆m kơ ană mơnuih, lơ̆m kơ lŏn tơnah, tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh, ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tui anŭn yang ƀing ta thâo hluh ơ ană mon ană čô. Anŭn yơh čang rơmang ƀing ta thâo kơjăp hăng Ơi Adai, tŏng ten hăng Ơi Adai, thâo huĭ Ơi Adai. Anŭn kâo bơni ƀing ih, kâo alum kơ abih bang ƀing ih. Thâo hiam drơi jăn hmâo pran jua, thâo kơjăp nanao. Djă krơ̆ng kơ tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng ta hmâo glaĭ kơ tơlơi hơdip ta pô, mơsĕ si amĭ ama ơi yă ta đưm. Kâo bơni ƀing ih pơjưh dŏ anŭn. Bơni. Bye bye. Anai kơ đah mơi, anai kơ ƀun, kơ djŏp anai. Lăng lăng. Anai, mơi hăt tŭk nă rơi anai, anai, mơi mơak hrŏm hơbĭt, anai, yă, ƀơ̆ng sao, tơ̆ng rai mơi, pơ mơi, pơ anai. Lŏ ƀu ƀŏ. Anai, yă lŏ tơi anai. Sop gơ̆ rao sŏng, anai Yuan, yua Yuan anai, mơi ƀu thâo kơ. Anai pô tơ pô ja. Anai hmâo. Yă ơi. Anai yă tơi anai. Anai pơpang anai. Ơi, tơ čă prăng anai. Ôkê, ƀiă čuh weh. Anai ƀiă čuh weh pơ sang jơnum. Lŏ tơdơ̆ng mơ̆n ƀiă čuh weh. Anai, sĕ čuh weh. Khua mơtô sang yap kơ sa pơnăn. Pŏk măng, pŏk măng. Yes. Yes. We're here. She's going out the other side. There you are. Good to see you again. Good to see you. Thank you. I feel like a celebrity. Thank you. Good seeing you. Good seeing you. Thank you so much. Hey, your time. Yes, yes, hey. We're gonna jam out tomorrow, right? Oh, hey. Hello, hello. You okay? Okay. Over there. Becca. Hey. Hey, hey, hey. Hey, how you doing? Yes. Hey, you see? Thank you. Do you remember me? Emma. We were at the canteen, remember? Who? Emma. Let's see. Let's see. Okay. Let's see. Hello, how are you? Nice to see you. How are you guys arrived? Hey, good to see you. Hey, hey. How are you? Good, good, good. Thank you. Hey, hey. Lăng. Hey, hey, hey. Mĭ rai anai mơ̆n? Mĭ rai. Yeah, yeah, right. What? Hey, nice to see you. Nice to see you too. Pă anai hă? Look who's behind you. Who is that? Becca, who is this? Who is this? Go. You wanted to see her. Go. Hey. Tê, ta ƀu yua tê. He's our videographer. Yeah, don't forget the two bags in my Laĭ jŏng mơ̆ tê ta lăng, pơ jum yă rê pơ sang pơ anai čư̆ anai. Anai, ƀăn anai lăng tê. Somebody don't even know what is the banana trees look like. Oh, yeah. We used to have banana, papaya. Oh, yeah. Sweet potato. Yeah, sweet potato. Yeah, we got some sweet potato over there. Yeah, eggplant, everything. Oh, yeah, yeah, yeah. Chili, eggplant, pepper. Everything, right? Yeah. Look at this. Yeah. That's beautiful. Beautiful, right? Oh my. Nơ, lăng tê. That's nice. That is so nice. No, it's like warm. And they plant each one A warm, usually wet, though, right? Just put it in. Or more dry. Good. Boy, that's beautiful. I can get a picture. I mean, it's some dry, wet. It's okay, but it's as long as not cold. Can you take a picture with me, Skip? So this is not the usual weather. You don't want to This temperature. Yeah, okay, yeah. But this is ready. It's ready to harvest, yeah. Yeah, it's ready. We were here about 3 weeks ago, and it wasn't quite ready. 2 weeks, I guess. Keep blowing. Huh? 2 weeks. It was 3 weeks ago. Oh, yeah. Yeah. 3 weeks ago. September 14th, I think is when we were here. Take picture, okay? That's good. You wanna get it too? Oh, I got one. She got pulled away by the ladies. So how you doing? Đưa tay cho con. Walk around, Skip. Ñu ră pă badal rê nưng. Okay, okay. Ră čup lăng. We'll see you tomorrow. I don't know. I don't know if that one. You guys gotta come up with something to sing, right? I'd enjoy listening to y'all sing. There's children one. Come on. Children can sing. Yeah, the peppers are still there. They were picking them the last time we were here. Yeah, it will. It grow again. That's a lot of peppers. That's gold right there. Gold right there. Yeah, that's big. All right, which one's the hottest pepper? I've heard about it. You can let this stuff dry out? Yeah. Yeah, I think it's just let it dry out. Look at that. Isn't that something working? Yeah. Look at the cucumber down there. Is that a cucumber? Right here? Or something. I don't know what. It is the same thing, isn't it? No, no, it's different. Different kind. Wow. How long does it take? Oh, this one, they don't get the, they'll put it because the But they look pretty. Have you got papayas up yet? Yeah, papaya. No, but it's, we have the tree right there. Yeah, the tree, no fruit though? You can't do that. But that rice there, yeah, you can take it, mold it. Yeah. Yep. First time I ever had it was with guava, or it was like, I think it was like a guava type fruit. I don't know, it was a little village up by the mountains. It looked like, not papaya, it was sort of clear. And they took the rice and put it in, rolled it up in very small banana leaves. Oh. And we ate them that way. I don't know what it was. I knew what the rice was, but I don't know what the, I knew what banana leaf was, but I didn't know what the, almost, I always thought it was like a guava, some kind of fruit. Just a clear, kind of like a jelly. Oh. You know, like jelly, and it's sort of a clearish, and they take the rice and put it in. It was the Vietnamese that were doing it there. Good. After we pick it, you know, we can stop all the do that. No, I fell forward, that's why I stepped on it. I was like, I don't want to push him. No, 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 I wasn't trying to push Ma Duan in there. Sure. Huh? Do we all eat the fruit from these? Because it's so much the wood. Oh, yeah. They're gonna go back again next year or something? No, we can't. But they are so healthy. I mean, you can just buy I've grown them, but I never, we got about that big. Yeah, no, it's in the Right? Yeah, this big mountain. Excuse me, is that half that thickness? See, this right here would go, like, down in Miami, where the weather is, you know, warmer, and stuff like that. Yeah. Pasture. Horses. Hoisin sauce. You want to try? Is it collard? What is it? Cassava. You're not gonna tell me? We don't know. Cassava. The green stuff, you say. Oh, sorry. Cassava, yeah. Cassava. Not collard greens. Yeah. You want to try? I will try. I will try. This tastes a little bit, no? Am I gonna like it? You know what? Actually, this thing right here is called Paris Mountain. We eat a lot. It's the best. Do you? Yeah, we do. This is the best? Yeah, for our people. I might come back for seconds. We'll see. We see, right? Very good. Ơ, anai, lăng mă čŏk čoi. Ih, čŏk mă. Sŭp anai, sŭp. Sŭp mơ̆ hmâo ă? Hmâo anai. Ơ, anai. Sŭp, sŭp. My picture again. Yes. Say hi. Oh, yeah. Hello, how is the food? Yay. You like it? Good. And I like that. Cassava. Cassava leaf. Cassava. Anai. Ăp ñăm lĕ, ƀơ̆ng ñăm mơ̆ng klai ung mơ̆ng klai ñăm lĕ. Ñăm lah. Ñăm. Ñăm. Ñăm hơget ƀơ̆ng lĕ. Ñăm hơget ƀơ̆ng lĕ. Hă? Ñăm hơget. Ñăm ôn. Ñăm ôn, ñăm ôn. Ñăm bla blang. Bla blang, hơget dơ̆ng lĕ. Ñăm nŭ. Ñăm blang nŭ, ơ. Ñăm bui. Sauce, this sauce. This sauce. This sauce, yeah, this sauce. Yeah, but MZ, this sauce. Hă? Hot, hot, hot. Like hot, spicy. Hot, yeah. You want some? Yeah. Yeah, fish sauce. Yeah, but see. See, the only thing I can't take is that fish sauce. Don't take fish sauce? No, I said I can't take it so much. But yeah, MZ, soy sauce. Oh my God. Soy sauce is good. But poison sauce. Tơpă čơ pơ adai ta anai. Anai ta mŭt nao pơ adai, ta kŭn nao pơ ih ñu pơ anai. Kŭn nao pơ yŏng čăk pơ anai lah. Ƀing pô dih, lŏn ao mơnuih ta kăp dŏ, ta kăp dơ̆ng pơ adai. Banyak view. Hey. You ready? Hey, sleep here tonight, okay? Ê, thơm. Lăng bĕ, thơm mă pă đe. Hey, Tom, how you pick it up? Huh? How you do it? I do it. How you feel? Right. What? Yeah. How you feel? Oh, okay. I feel? Yeah. My finger doesn't feel good. That's good. How your heart beating? How your heart beating? My heart beating. It's normal. Make sure you pick the low one. Because some low one you might have. You missed some. Anai, ta brơi ƀu hmâo anŏ ñă, ñă, ñă mơ̆ng gŏ đôč, ƀu hmâo mơ̆n. Anai, lah, mơnuih ñă mơ̆ng Thái, mơ̆ng Thái, mơ̆ng Riêu, mơ̆ng Riêu anŭn ƀơi. Anai čă thâo yua anai. Ơ, thâo yua. Anai dua čô dih ñu ƀu pha, ñu ñă hăng dua, ñu ƀu hmâo anŏ ñă, ñu ñă hăng dua yơh. Lăng mă pă tê anai. Anai, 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 ta. Lui ôh, kơ tê ta. Hơdip anai, ôh. Anai, anai lu či lăng kơ ñu. Anai, hrơi 6, blan 10. Thŭn 2018, pă tê, klăm klâo mơ̆ng. Anŭn brơi či lăng ană plơi ană tring grang. Mă hmâo lui ôh bruă. Ơi yă ta kông mơ̆ng. Ơi yă pơjing kơ ta. Hơdip tê tê, thâo lui lĕ. Hơdip tê sĕ huă, hơdip tê lŏn tah lĕ, thâo, tăm thâo lui. Bơni lu. Nă, nă, pă tơ anai, anai, anai. Ui, ƀơ̆ng thŏ, ơi, ia jhat mơ̆ ôn. Ơi, jhat ñu bruă tôm anai, ia jhat ñu mơ̆ ôn. Anai, anai. Ui, ƀơ̆ng thŏ, ơi. Anai ta ngă jih. Hmâo dua phi, dua phi.